Azul, azul, akka tettwalim, nerza iḍelli n wass n ssebt, donc si 5 novembre ɣer taddart n At Ḥmed, taddart n Ccix Muḥend Ulḥusin, akked diɣenni Lḥusin Ayt Ḥmed. Nerza ar dinna, nwala d amkan i d-ttẓurun aṭas n yemdanen i d-yettruḥun tamiwin yemxalafen n tmurt. Ladɣa nufa iḍelli rzan-d di Bgayet, di Tazmalt, rzan-d di Bwira bac ad ẓuren, d tulawin. Kerrunt-d les fourgons diɣenni, llan wid d-yettruḥun en famille. Nufa tulawin ttdekkirent dinna, fkan-asent-id lqahwa, l'accueil il est bien, vraiment, c'est des visites spirituelles. Voilà, d acu ara wen-iniɣ, tanemmirt-nwen i wid i ɣ-d-ittabaɛen, wen-id-nawi un reportage plus large umbeɛd. Tanemmirt, ar tufat.